höb get oetgespook. Ich höb mich opgegaeve veur 't LKZH en raoj ins, geer maag mitdoon. Veer zeen Volle Gaas, veer speule altied hel en snel. Kómp geer ouch 16 november nao Bor? Tot dan!